Arestado ang sarong 15 anyos na soltero sa ikinasar na anti-illegal drugs operation kang operatiba kan Office of the Deputy Regional Director for Operations Regional PNP Drug Enforcement Unit asin Santo Domingo MPS sa Mayon Rivera Subdivision, Purok 2 Barangay Lidong, Santo Domingo Albay, alas 11:50 Kasubanggi. Binisto ni Police Major Genevieve Osirin Hepe kan Santo Domingo Municipal Police Station ang suspect na tubong Marawi City asin paramientas na nakaistar sa Barangay Orosite, Legazpi City. Inaresto ang suspect pagkalis na mapabakalang kay ni ang puser bayan ng tulong plastic sachets na may laog ng pigtutubudang shabu. Na pigkakarkulong may gabat na 15 gramo as an estimated street value na 102,000 pesos, karibay ang 30,000 pesos bilang budel money. The amount, this is the first time para sa muya na maka-encounter ning arog kaini. Kung mahiling nyo duman sa pictures kang mga ebidensya, hindi pa siya nare-repack, mga bilog-bilog pa itong items. Nakuha man sa posisyon kan suspect ang duwang natay plastic transparent sachets laog ang pigtutubudan na shabu. Na pigkakarkulong may gabat na 400 gramo as an estimated street value na 2,720,000 pesos. Apwera sa droga, nakuha man sa posisyon kan suspect ang sarong cellphone, sling bag asin kutsilyo. May mga previous transactions na prior to the police operations, months man siyang pinag-surveillance and nakipag-transact sa iya ang tropa. Talagang na-materialize itong mga previous na transactions sa iya involving darahulang ng shabu. Parang patanid ini sa tuya na hindi ibig sabihin na minor de edad ka, safe ka sa mga ganyan. Madali kasi silang mabola, mabilog ang utak ninda. Ginibuan pagrikisa sa presensya kang mandatory witnesses. Pig-impormaran man ang suspect kan sa iyang mga diretsos. Dangan ipigdara sa Ziga Memorial District Hospital para sa medical examination. Automatically pag ganyan, pag hinapot mo ang edad or birthday, automatic may itataram tulos niya. Sa iyang, alimbawa, January 17, ganyan, year 2000, ganito. Pero siya, nag-isip pa siya pag abot sa year. So, and pag turnover naman sa Legazpi City, ang iba naman, so tinaram niyang year ng kanyang kapanganakan. So, kaya hindi may pa kung pera talaga so edad niya. Sa presente, nasa kustudiyan na kan DSWD ang suspect para sa iba pang magkakadigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.